madhita paparannya puta Raja Silai Sabungan Siwali Turpuk namar hojahatu silalena bolak. Horas madhita saluna bangso Batak manang di dia pehita maringanan marhite channel YouTube tahun. Di partikianon di patupa bidang adat namido dohot tarombo. Ima parsiajaran hobar tu adat habat kai ima dibagas upasa pamurnas maitu daging saudara maitu bohi sipasidak paneli jala sipan yang holi-holi adong dodeba nama dok asa pamurnas maitu pamatang saudara maitu rupa sipasidak paneli jala sipatohis holi-holi dia mana duaon na lebih pas manang na lebih odol sian hata upasai sonari pinasaha ma tu amang guru nami ima opung defen sialoho nama ngalak guru ni rajai guru siagian dohot opung si romora nama ngalak guru ni rajai guru siagian partikian pinasaha ma tu ketua bidang adat nami molia tema Horas isi mahita udah ya. Horas marihita paparanda puta Raja Silai Sabungan Siwali Turpuk namar hojahatu silalahina bolak. Horas. Obar temateri na di pasaknya mata prolog rekin ima upasa. Arong dua upasa dia sian na dua on dia do na lebih odol si hata honota di tonga-tongani si mangajana. Alai adorang so satu sinon di patorak kami sautik adong sada ilmu ima kajian ima idokon kajian stilitika on mulu di bahasa Indonesia di dokma on mengkaji ima makna na terkandung di sada-sada upasa manang upama nate baik inon sian arti ni hata-hata inon secara harafiah nangpe secara arti leksikal ate apa ate jala sudi upasa on melalui hata bata kan terbagi dua adong upasa adong upama kan inon wain molo upasa on boy konon marhata hadewa tahun arong dison berupa tangiang marang pakirimon dan ino pakirimon siat dia saya saut ma nata pangino inon di pasaut amata debata ino alemolo upama ini upama dikiaskan marhite-hitehon akan adong di nahumalia kita buido on sian akka swaswanan buido on sian akka pahapahanan buido on sian akka lanasing nadong di humalia kita ido molo upama ate jala naung diulahon akka manangna masa di perngulota si Ganopari nah lau mahita mo se tu imanakin upasa naridokon ni prologa sada pamurnas matu daging ate saudara tubuhi si pasiddak panaili si paneang holi-holi osudion dangido on berupa tangiang dong tu debata pagiduan itu kan berupa tangiang dong Imam Alonio Putra Joloino pas hatas pagiduan tu debata dengido asanggiat saut nari pangilonai isarara kalau tabereng lagi do hapni sudah pesta do adong solon ulau akka ulau lastiroha adong upasa nasono
Itu kan baik hasil hutan baik sang sore nang aka raja panise taringo si panganon naung di pasar taminon raja nami dan itu naung taparsaulihoni kan adong nama tok naung tahasagatoni aliauna taringo naung taparsaulihoni sama pada yate tujuan ni ate sayang giat ma, enggak kan? Sayang giat ma, ima. Perpangiluan, hidup pasa. Pamurnas tu daging. Pamurnas bahasa Indonesia menyegarkan. Itu bui lebih segar. Itu pamurnas, segar. Itu kan? Saudara tubuhi. Takiringan ino buhina dagino songon mahiu dong lang si panganoni gawe minar gawe marsaudara arti gawe bercahaya bersinar ini hebat kan padua muse si pasidda pada ile isa pasidda karena pamerengani nagulapian gawe tiur begitu jarak pandang buhi gawe dau itu baru si panek koliholi, mulai si panek koliholion artinya adalah bentuk kiasan, manang idiom. Artinya molono yang nek koliholi kan isama mula ulau. Kan itu nuangin isa mula ulau. Jadi osudion tangyang non tangyang. Jadi putana jolo dan itu si pertanian do. Ilema kan sasahalak manang akasitu natorop manang natorop begitu. Itanyakon do. Si panganon na di naong tahasagat to ni naong marang naong taparsaulihon ni marang naong dihasagat tok kamu. Gitu. Sayang giat mai. Kan itu namanya pamurnas sudagi saudara tubuhi ya hima hebat jadi ngarok kalak batak molo mangalemang na torok darong kiparsitasa dakipas na mga langit dahan na dengan kan imo putta si julu-julu tubuh bahwa dia itu cukup toleran jalan pertanian begitu yasrohan moloso yasrohana mga lesar-sara halak marang akanatorok mangan tang mungkin keluar hata-hata sengono dan gina si konsen yas ni rohano asabat panangi berbinege tu hatta kanida te mangate nah itu makna na terkandung di hata-hata di upasaon ima makna na dan gitu doa marang tagian tu dewata anggiat sudi nang mangatos si panganon nino nang mang parsauriho si panganon nino yang itu gawe sehat bugar dan itu pamerengan dape takas minar bohina sono nang hicca mida mula ulau hidup tengah mangate nah adong muse upasa napaduahon dan itu upasa napaduahon nahiata begi pamurnas mai tu pamatang ada muse turupa nah si pasidak mana ini baru si patorkis oli jokas iya dan gitu nah dua upasaon melutabain kajian stilitikana
Sarupa dong yang makna niyo tujuan niyo nate. Aleon lebih odol nate. Sipatorhis holi-holi ondang bentuk kiasan manang berupa idiom oleh arti sebenarnya ate. Apalagi kita kena betul ngagurang penyakit tulang ate pengapuran jadi artinya mulai dok konsipatorhis artinya supaya energik inna supaya segar supaya kuat dihamu aka amanami amang tuakur amang udaku ditiki akayara kota posok-posok na julura ningok do pe iba na julu tikidak danak ujudak danak balita ni ngomba sai dipatupa akan tua ido boha asa gugu holi-holina ido kan oloi pasi patai poholate patohon ida ada songoni tangan nai huwaik wapi ipohol songoni hupat nai deng ido tujuan nino asa torhis do holi-holina ate amang ate ido torhis artinya supaya dia kuat dan energik molonunga gugu akka holi-holion molo akka hatani na tua-tua na jolo pasti gugu mula ulaon alara aron do akka hatani na tua-tua molo songon na gale-gale hirana somara holi-holi ho kaninda do hero tabi isongoni akka hatani na tua-tua hirana sorok holi-holi minda do kan molo songon na gale-gale mula ulaon hirana somara holi-holi ho inna berarti kekuatan nih pamatangon itu disokong oleh holi-holi natorhis ate ido maknanya jadi nadia sian upasaon denggang ate alai ra najujut tabigi upasa nyomba pamuras daging saudara tubuhi si pasidda panaili si panek holi-holi alai molotadok songonon manang tabigi upasa na songonon pamuras maitu pamatang saudara maitu rupa si pasidda panaili si patorhis holi-holi tongdo denggan unang ito ko kita salah upasanay unang alana pangkata parbinotota misalnya perbendaharaannya ke hata-hata tahurang tanokon isalah dao sarupa do ino ate bahkan lebih bermakna ale mungkin ra sesauni dokonnya mangudakku umur apa manganon madokon onate daripada onate biar salah ate ino jadi dia pina dua on tinggal do soni dokonnya mangudakku pun seromora jalan nganakin rapita mengkaji ate alemol secara bahasa Batakna lebih odol di upasa napa duahon ale sudion molo tabaen kajian stilitikana ini mengandung makna doa manang tanyang ala nido di akan apa katai tadi mengajana molo adong mardalan marhite itu si panganon unang lupa kita madokon upasaon ate ayo nunggaon saratanya asa ipas sudi namanaton si panganon naong di parsaulihoni mana naong di hasagatoni rai mana bu di patorak kami dihamu amanami ate tungarong na hurang takas tinggam mahita marsitariasan asa pamorahon pangat siat tabi partikero di pasar tami itu amu akaman betul mulai ate waktu itu di hita saluna tarlubu ima narasumber ya makin nunga takas di patorang jalata diskusion antara perbedaan ni si patorhis dohot si paneang ya ya kan
Di Bagasani memang secara popularitas naung diulau nakka natutuata do tita sonari pamurnas matu daging bolo itabain na songonon asima rohani amatta de bata sai pasu-pasu si pangononi asa pamurnas matu daging saudara matu boy si pasidda panahidi si paneang koli-koli roma tutu rajani hula-hula matutu namuse tetatabai mai borgi namuse pamurnas mai tu pamatang saudara mai tu rupa si pasidda panahidi jala si patorhis holi-holi. Iya. Boleh ate. Oh biasa nama udah beriglesia otak ketinggalan dong. Baik kok. Mulai bahasa Karona uga ya. Betul baik. Aku sebenarnya pukreh pada lepura kiriman basta bulan. Mana kok Kau lewat. Ina mate. Jadi itu teh salinai on sude nungata kaji nakir secara stilitikana bahwa upasa nama ngandung doa manang tangian ate pakirimut tu dewata asan dia hipas-hipas sude naung masagaton marang nama persaulihon si panganoniron. Mulai ate mari kita salut aja lah tonanami. Molo dia kapakatayon di mangajana, molo di patuparo nomor si panganon. Unang lupa ita si konadong do di pakatayon, di pabuhay di pakatayon. Kanino nuain. Sautik dia mu amanami amang tua do amang udakku ate. Sekitar tahun ni pahihut aja ada di Jabodetabek di pesta ujuk sekitar tahun 10 sekitar tahun 2000 ujulo dihatahod do daulat si Panganong baru dipanggil Parboru Raja Parhata di Parboru imba pinggan panukunan ini udah sekitar Najolo muloni hati dan itu ujolo dihatahod do jolo si Panganono alani Raja Nami emang buru anak makatai mah kita pasat tamu mah pingkap panukunan. Ido na juru. Liling-liling berubah mah dan itu guan apa pingkap panukunan si kore sukud do inon. Setari si Panganon dan itu berubah mah ujulo dipangido pingkap panukunan dihataho pingkap panukunan di pasar pingkap pangalusi dia lusi baru pak dihatahom masuk tuh huasin si Panganon manang ni orang tarik si Panganon now di persaulihoni pengalaman ade ya kami persinabung di gedung Harvard kebetulan Pak Jepang sana marga perjolo dihatahom huasin di si Panganon baru dipanggil pingkap panukunan alana itu persinaliling dan itu gabe hudok komba Raja Nami kebetulan kita yang para anak nasi dapat berburu Raja Nami nama sesenuangin bataulahon unang bataulahon bina dia kenam salpui nah ujungnya diulak komba dipanggil nama pinggan panukunan ipasatan ihatau bana gitu ngorakian ngoniulu di perjolo di sukun dihatau hata aku gua sini si Panganon nang di persaulihoni baru mah dipanggil pinggan panukunan dakku di luat nasing di luar Jabodetabek na dong pesoni bisa jadi terjadi hal yang perlu terjadi soal non misalnya di Jabodetabek itu adalah masa-masa sekitar tahun 90 sampai dengan tahun 2000-an. Di atasnya tahun 2000-an nunga di dokon tek-tek mulai digudang ser-ser mulai total nama katanya nama kita bahasa semua lagi pa ya ina man wangin odang gitu mulai julo daw personi wa perdalan nih perubahan-perubahan nih akka cara-cara ya tiap mangate mau lihat ya Pak
marsangak batu hata, marsang mau putar raja silai sabungan, marsangak mana kita peperannya putar raja silai sabungan sulit turpuk namar hau jatuh silalahina bolak, oras mari kita.